Pali zambiri zimene zavumbuluka kusatira kuluza kwa Dr. Lazarus Makikafi Chakwera. Zinthu zochuluka zimene anthu sadathe kuziona komanso kuzimva mu nthawi imene President Dr. Lazarus Makikafi Chakwera adali pa utsogoleri, pameneno mu nthawi inoyi zayambano kuvumbulusika. Chimodzi mwa zinthu chimene anthu atutumuka nacho ndichonena kuti mu nthawi imene amakondwerera Amalawi zokhuza ufulu wawo pa 6 July Independent Day, limene kumakhala kusangalala kunena kuti dziko lino lidalandira ufulu kuchokera m'manja mwa Asamunda. Nonse mukumbuka kuti mu nthawi imene President wa dziko amaloledwa kukhululukira akaidi angapo malingana ndi malamulo a dziko lino momwe amakambira. Ambiri amene mwakhala mukutisatira pa mapulogalamu amene timakhala tikupasirani, nthawi ina tidazakupasiraponi programu imene idali yokhuza mchezo umene udalipo pakati pa Leah Malekano komanso a Minister of Homeland, mbali naye kunalinso a Moses Kunkuyu. Andi mu nthawi imeneyi ndikukumbuka bwino lomwe kunena kuti Leah Malekano adafunsa anduna aza Homeland kuti ngati nkotheka ataperekako ndandanda wa akaidi amene Dr. Lazarus Makikafi Chakwera adawakhululukira. Komano a Minister a Homeland adanena kuti malingana ndi malamulo awo salola kuti achite disclose mayina anthu ameneyo awakhululukira kugulu, kamba kunena kuti ndi zimene iwo amatsatira monga mwa malamulo. Choncho padusa nthawi ndithu ena ambiri tinadziwa zoti akaidi akhululukidwa, ngati ena anali abale athu tinangoona akubwera, koma kunkhani ya mayina undunawo sudathe kupereka mayina a anthu amene adakhululukidwa. So pano tsiku la lero ndabwera ndi nkhani ina imene tikufotokoza kunena kuti pali nkhani imene anthu akulankhulapo zochuluka kuchita accuse Dr. Lazarus Makikafi Chakwera kamba ka revelation kapena kuti shocking revelation, vumbuluso lodzidzimusa limene lachitika. Vumbuluso limeneli ndilonena kuti zapezeka kuti mu ndandanda wa akaidi amene adakhululukidwa aja, mmodzi mwa anthuwa ndi Dr. Tom Mpinganjira. So chimene chadzetsa zaye nchonena kuti yemwe ndikaswiri pa nkhani ya zamalamulo amene dzina lake ndi Professor Donwood Chira, amene amakhala mu mzinda wa Cape Town mdziko lija la South Africa, iwo afotokoza kunena kuti Dr. Lazarus Makikafi Chakwera adapusisa Malawi kamba kunena kuti iwo adakhululukira Dr. Tom Mpinganjira. Ndipo Donwood Chira chimene yakuchita accuse Chakwera ndichonena kuti monga tonse tikukumbuka iwo adafotokoza kunena kuti Dr. Lazarus Makikafi Chakwera adapeza mpando wa utsogoleri wa dziko lino kamba kunena kuti adakamang'ala ku bwalo la milandu kunena kuti masankho adaberedwa. Ndipo pambali pa zimenezo tikukambanso nkhani ina yokhuza maloya amene adakamang'alanso ku bwalo la milandu kuti Dr. Tom Mpinganjira amapereka ndalama ndi cholinga kuti achite ziphuphu pa nkhani ya masankho amenewa. Ndipo monga tikukumbukira bwalo la milandu nkhani ya masankho amenewa idanena kuti pachitike rerun kuti mavotinso abwerezedwe, ndipo atabwerezedwa ndi pameneno timaona Dr. Lazarus Makikafi Chakwera kuti adapeza mwayi wokhalanso mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo kusatira pa izi Dr. Lazarus Makikafi Chakwera adamanga Dr. Tom kamba kunena kuti Dr. Tom amakhuzidwa ndi mlandu wokhuza kufuna kupereka ziphuphu kwa maloya kuti aphimbe nkhani ya masankho amene adachitika mchaka chija cha 2019. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti Dr. Lazarus Makikafi Chakwera adamanga Dr. Tom kamba kuti iwo amakhuzidwa ndi mlandu wokhuza kupereka ndalama pa nkhani ya ziphuphu. Ndipo iwo amafunsa kunena kuti kukhululukira kumene kwachita amenewa Lazarus Chakwera kumene adachita pa 6 July chaka chinochi cha 2025 zikutanthauzanji popeza maloya amene adalumbira kuchita chilungamo ndi amene adakasuma zokhuza nkhani kutino iwo amapasidwa ziphuphu, amapasidwa ndalama ndi cholinga kuti achite ziphuphu, malo mwake adapita kukasuma ku bwalo la milandu. So Dr. Lazarus Makikafi Chakwera ndi chifukwa chani adabweranso kuzakhululukira munthu ameneyo kamba kunena kuti uku ndikulakwira malamulo a dziko lino, ndipo palibe ndondomeko zimene adasata. Komanso kupyolera mu malamulo a dziko lino amafotokoza kuti munthu akuyenera kukhala nawo pa ndandanda okhulupirira atatha kuyang'anira zinthu zingapo. Ndipo ngati mukumbukira pa mchezo umene uja anduna aza Homeland adafotokoza kuti amayang'anira zinthu monga khalidwe, amaona kuti munthuyo wasintha kapena panopa ali motani, ndipo akakhala ali ndi makalekita zabwino mosiyana napo ndi momwe adapitira ku ndende
ndikuti munthu ameneyo amakhala ndi mwayi okhululukidwa. Pamene Dr. Tom tukamba zoti adakhululukidwa komanso ali pa belo, zimene malamulo a dziko lino siziloledwa kutero. Munthu amene amakhululukidwa ndi munthu oti ndi mkaidi oti akugwira kale ntchito yakalavulagaga, komano Dr. Tom adakhululukidwa ali kale pa belo. So zimenezi zikhala zopereka mafunso ochuluka kwa Malawi kunena kuti zikufuna zitanthauzenji kuti no Dr. Lazarus Makafe Chakwera adachita motero. Ndipo izizi azalankhula pa tsamba lawo la mchezo limene ndi la Facebook, ndipo m'malo ake adafunsanso funso lonena kuti kodi jaji yemwe adatenga lumbiro kuti azasunga zoyenera, azachita moyenera, azasunga justice, kodi ndi opusa kukana ziphuphu nangano yo zinachita mwanji kuti akakhululukire munthu amene amafuna kuperekanso ziphuphu kwa majajezi. Nkhani imene yamanga nthenje ndiyokhuza kukhululukidwa kwa Dr. Tom Mpinganjira, nena kuti iwowa adachita izi chifukwa chani andi sadasatenso ndondomeko zoyenera pokhululukira Tom Mpinganjira. Adangodabwa kuti ali pa list ya anthu amene akhululukidwa. Anyway, timve za nkhani imeneyi monga inu mwayimvera kuti mukuripo chani, nena kuti Dr. Tom adakhululukidwa ali pa belo, kukhululukidwa kuti iwo atuluke basi mlandu wawo so usapitirire. Yes, ndiye tifunse kuti kodi Chakwera adalakwisapo chira izi kupeza amene wa Professor Down Dichira iwo akuchita accuse Dr. Lazarus Makafe Chakwera kamba kunena kuti sadasate ndondomeko zimene zimayenerezedwa kuti munthu akhululukidwe, ponena kuti pali zingapo zimene amayang'anira koma iwo adangochita izi chifukwa chongokhala ndi mphamvu yausogoleri koma sadachite monga malamulo. Choncho iwowa akuchita accuse kamba kazimene zisoti mvenuyo kuti mukutipo chani. Mu video ya msiku la lero munali ndi ine Mike Thompson. Ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatserani na ma videos amene tikukonzerani pano pa Sam. Mavita. Bye.